بأن جميع المسؤولين في كرة القدم الجزائرية يلبسون قميصا أبيض بنقاط سوداء، وأضاف بأنه لا يوجد النظيف في عالم كرة القدم. Tous les dirigeants de football, et je ne dirais pas à 100%, عندي مقولة تاعي هذه، je détiens son brevet، كيما نقول لك راني حاطها في l'INAPI. Ils portent tous des chemises blanches, on porte tous des chemises blanches avec des taches noires quelque part. لا يوجد النظيف في كرة القدم. شكرا.